Team Karbiang Longpen, Kachingri, Monsam, Kaching Thurasai Kedeng Apijong, Risim Kangtang Keot asong keklang tu. Karbiang Longke aprangason kalilu, non ke ning isi Kachingri, Monsam lapen Kaching Thurlok lupura Team Karbiang Longpen, Kedam Tangarni a constituency Tinalongsi, Radangnu, Jathandamlu. Seta laso alam radalong Jathandam therapy alam Parlin Pakasonsi, non apijong, Risim Keot asong, Klang tu hamajok, Karbiang Long aradatum manghuprong. Lasonsi asong kimi Defense of Karbi Liberation Army mate DKLA amen pen banghini dipurai komisai kerideng banghini chingnang cheklu. Kachingnang cheka bangpu banghini amen kachuparjan pon amen Chairman Risim Kathar amen binong Borsing Tokbi lapen Thomas Tokbi lake Risim Kathara bonglo. Alang litum apo amen Longki Tokbi arong Sartheing Higaw 8 kilo Lamding Road pusi bangtheklo. Latum korte banghini pensi DKLA pu asong amahang petek ponlo. Alang litum korte banghini inut behak lembom abang phaphan kuti si atangka kehang pawai akahut si raikomasai khetum joy pen birta rim dunlong si raikomasai khetum arideng chingnang pon cheklo. Alang litum arideng mobile pli lapen tangka kehang ivek mobile simta longpon. Lapen alang litum korte te banghini tangka kehang abang pholong tangka nangke enjipu bike pen kewang bom hutsi raikomasai khetum nep ingnang dun long lupusi birta longdun. Banghini atuma phan kenep kangnang ponjia phan asai kedeng Japon Deputy SP Headquarter Dilip Mili, Inspector JS Khubung, OC Dipu Police Station, Sub Inspector Debobratim Conver, In Charge TOP Lapen, Staff Doan Chilangsi 5 kilo Lamding Road alongsi nep ingnang ponlo. Non mama Dipu Police Station along case Pabon Ponsi case number 126/23 U/S 120B/387/506 IPC labang so tangka kehang pawai ak aputha klar dak pen kachinilong jiaphan Dipu Police Station pen karju pater tok jiaphan asai dengpon pomlo.